Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏыщымта натра хӏыцагӏвыршитӏ Абаза къральыгӏва театр анхагӏвчва. Ауи Абаза къральыгӏва театр аунашвачпагӏв Квырш Марина йгьи ауи анхагӏвы, актриса Хъвыныжв Радха ракӏвпӏ. Швыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны швыгӏбарныс. Йапхъахауата, Марина, бара тшны бзынасырхитӏ. Ужвы ари асахӏат атеатр уыста швызлу, швпахь мурадта йшвыргылуа, ауат атӏакӏв гӏахӏабхӏварныс. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Альбина, зымгӏвагьи швыщымта бзита. Атеатр ужвы хӏынхара зкву, абар асквш гӏаталынгьи хӏашӏамсуата, апхьартаква ракӏвызтынгьи, хӏара хӏкытква ракӏвызтынгьи, датша акъалаква ракӏвызтынгьи, амхӏаджьырква рыщтала асабиква рыхъазла ргылчӏв «Буратино», Толстой йчӏвы, ауи акӏвызтынгьи, асас Лакерба йчӏвы акӏвызтынгьи, ауат нкъвыгӏгатӏ. Ужвы йхӏгвыгъапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, абар арт амшква хӏрылагитӏ аргылчӏв шӏыц хӏа хӏгӏвахъа рыхъазла абаза бызшвала комедия хӏыргылуаштӏ. Ахьыз гьсхӏварым, ауаса ари йагӏвсыз асквшква драма, трагедия ауат хӏыргылтӏ, ужвы йхӏтахъыпӏ ауагӏа тӏакӏв ргвы гӏащтӏыхӏхныс, тидрума, датшата атеатр йапшырныс, ауи ахъазла комедия хӏыргылуаштӏ. Абар щарда гьцӏуам амхӏаджьырква рыщтала аспектакль Ингушетия Республика Назрань акъала йгӏагатӏ, йгьи Чачан Республика Грозный ауаъа аурышв драматеатрква хӏгӏахъвмартӏ. Ауи абзазагӏвчва, ауат акъалаква гӏвма бызшвала йчважваква швара швыргылчӏв йшпарба, ауат рлахӏвараква шпашвылашвхӏваша? Ауи ауаъа хӏымцаскӏва араъа гӏвангьи хынгьи йгӏахӏырбатӏ абаза бызшвала актерква гӏахъвмаруата, урышв бызшвала йатахӏкӏхуата. Абызшва гӏазгвнымгӏва, ауаса йзымаджьащахъву рыхъазла, аистория здырныс зтахъу рыхъазла абауаса йхӏчпатӏ. Хӏа хӏистория рхьарат ауагӏахъаква йгьиква йшырдыруашыз апшта. Са йшызбауала, швабыж йрымаджьащахъван. Бзидздзатагьи хӏдрайгватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аспектакль гьайшысым, гӏвсахӏаткӏ йацта йцитӏ, агӏвсахӏаткӏгьи йапымшвтуата, йгӏаджвылымцӏуа, йнымкъвауа, йымчважвауата, актерква йрымзарархауата бзидздзата йапшытӏ. Урышв бызшвала йгӏатахӏкӏыз асцена йгӏаншауа актер йгӏауйырбитӏ йгӏаншауа, ауаса дызквчважвауа рыцӏа бзита йуылаухӏвара ахъазла, йгӏаугвынгӏвра ахъазла атакӏра ауи йатахъдзата акӏвын йшаъаз архьарата агӏвыма уагӏахъаква рыхъазла. Йрымаджьащахъвата йапшытӏ, йауа ухӏварыквын, ари тема Кавказ айсра абазаква гьырхъазым, даргьи йалан ауи айсра, даргьи йырдыритӏ ауи аистория, запш рыцхӏагӏару хӏгӏвагӏахъаква йгӏарадзаз, йызхъысыз. Ауи ахъазла са йшазызбауала йыртахъдзата, йрымаджьащахъвата йапшытӏ ауат. Ингушетия хӏаныз йалкӏгӏата рыцӏа йщардагӏвыз астудентква ракӏвын. Йыргвапхауата астудентква аистория уанчкӏвыну асхъан дукӏ йгьуылаумхӏвузапӏ, датша уагӏахъагьи йаланакӏвата, сидрума, уара угӏахъа рыхъазла рыцӏа угвы гӏашитӏта, ауи рыцӏа йуырдыритӏ. Ауатгьи йырдыруаштӏ аистория, хӏаргьи хӏшалаз, йхӏмагӏну хӏа хӏистория, хӏа хӏкультура шаъугьи. Ауат астудентква гӏапшыз сарала заджвыла йсгвапхатӏ. Чечен Республика апны йгӏахӏпшкваз йнаскӏьахьакваз ракӏвын. Студенткӏгьи аъан, ауаса тӏакӏв рыцӏа ймачӏын. Ауат рыцӏа йрылархӏвауата, йауа ухӏварыквын, дара щарда гьцӏуам айсра рхъысищтара, ауи тӏакӏв, сидрума, тӏакӏвгьи дара ристория гӏарнаргвалашвахуата, айсра йамагӏну, агӏвычӏвгӏвыс рыцхӏагӏарата йхъысуа, дызлысуа йгьиква дара-дара рчва йтыцӏуа дара йрылархӏвумцара йапшытӏ, рыцӏа йырзаргванын ауат. Ауи асцена ачвгьахагӏвчва анырщырыз асхъан йудыруата уагӏачӏваз йрылархӏвауата, ари дара йрылсдзазшва, йгӏархӏарыгьи йхъыччаргьи дара йрылсуата йубун агӏвычӏвгӏвыс йгвапхадзауата дшапшуа. Хӏаргьи хӏгвапапӏ хӏа хӏактерква ауаса бзита йгӏахъвмарта йгӏаддырдырыз. Мачӏдзакӏ са заджвыла сгвы йасуан, ари гастрольква йгьиква хӏанаквчважваз асхъан, дара министерство анхагӏвчваква йгьиква хӏанайчважваз асхъан, пхӏвыспачкӏвынкӏ слачважвата ауаъа салхӏвтӏ. Уажвгӏандзара йгьсымдыртӏ, лхӏватӏ, абаза ззырхӏвуз анылхӏва асхъан. Апхъа-апхъа мачӏкӏгьи сгвы йастӏ, ауаса уадыргӏвана актерква гӏахъвмарта хӏангӏардасхуаз асхъан ауи пхӏвыспачкӏвын дгӏасыдзхъагылан ауи лхӏвитӏ: Закӏыта йсгвапапӏта, лхӏватӏ, са закӏыла сгӏашвцхърагӏаз, лхӏватӏ, ари гастрольква йгьиква, лхӏватӏ, йгӏагвынсыргӏвыз, лхӏватӏ, ужвы йыздыритӏ, лхӏватӏ, абазаква йырмагӏну, лхӏватӏ, швабыжта йсгвапапӏ анылхӏва асхъан саргьи йсгвапахатӏ. Абауаса мачӏ-мачӏымца уахьчӏва Ингушетии Чечни ракӏвызтын хӏъацаз хӏапхъала датша къала хӏзыцауата, хӏа хӏистория рдхӏырбауата, йхӏмагӏну йырдхӏырдыруата, пшдзата тшгӏахӏырбауата, хӏыхьыз пшдзата йхӏзыргауата, ужвыгьи Аллахӏ йхӏвузтын хӏадынхалуаштӏ ауи. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Марина, Аллахӏ йгӏащтӏирыхӏвтӏ швмурадквагьи. Радха, бара ари аспектакль апны рыцӏа йхъадакву атурасква рыуа закӏы гӏахъбтӏитӏта, ауи бара майрата бызталма, ауи турасы бшпагӏахъвмаруа, ауи блахӏвара тӏакӏвква гӏахӏахӏвстӏ. Йшпасхӏвара, йгӏауахвырквын атурасы йгьмайрам. Атурасы швабыжта йхӏахьапӏ, йауа ухӏварыквын, ауи пхӏвыспачкӏвын ауарад чкӏвынта йылхътысыз шабгу швабыжта йбаргвыпӏ. Ауи уалабзазаныс, ауи уазхъвыцныс, ауи ауагӏа ргвы йнауырдзаныс швабыжта йхӏахьапӏ. Са сыхъазла йалкӏгӏата хӏахьан, ласгьи сгьзаламылтӏ. Репетицияква хӏщардан, репетиция хӏчпауамца, йуацӏыхъван апремьера амщтахьгьи уыжвгӏандзара сангӏахъвмаруа асхъан шӏыцраквакӏ гӏахъстӏитӏ са сыхъаз, эмоциязтынгьи, дызхъвыцуа акӏвызтынгьи, дшгӏалырбауа акӏвызтынгьи, рыцӏа-рыцӏа вот шӏыцраквакӏ гӏахъстӏитӏ схъа ахъаз. Рыцӏа йбылабхӏвитӏ. Хӏа, рыцӏа йсыласхӏвитӏ. Спектакль пхьадза йсхӏвитӏ, шӏыцра щарда уазнархъвыцитӏ. Йара бара лахӏварата йгӏабыланацӏауа ауи абазаква ракӏвымкӏва датша бызшвала йчважвауа уагӏахъаква рпахь бгылата ауи абаза пхӏвыспачкӏвын лпхыцӏа йгӏалбзазаз ауи хӏуагӏахъа ртурых гӏанарбауата, агӏаншараква йгӏабырбауа лахӏварата йгӏабыланацӏауа анхьаната гӏвма уагӏахъаква уандбырбуз, йандбырдыруаз? Йапхъахауата абазаква йырмагӏну гӏардсырбитӏ, ауи швабыжта лахӏвара ду гӏасыланацӏитӏ. Абазаква шаъу щардагӏвгьи Марина йшырхӏваз апшта йгьырдырам абаза йырмагӏну, абаза уагӏахъа йшаъу. Ауи гӏахӏырбитӏ йалкӏгӏата. Уадыргӏвана хӏыбызшва пшдзапӏ. Чачан Республика хӏанаъаз асхъан даргьи ауи гӏалыркӏгӏатӏ, хӏыбызшви дара рыбызшви тӏакӏв йшацапшу. Уадыргӏвана хӏцӏаскви дара рцӏаскви, рхабзаква, ртурасы, рхарактери хӏхарактери йшашӏырпшу ауыгьи алыркӏгӏатӏ. Ауыгьи швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, даргьи йыргвапхатӏ ауи. Йшпаббауа, йара рыцӏа йгӏаргвынгӏвума хӏуагӏа, момкӏва абар хӏтурых абазаква йшшвхӏваз апшта йапшкваз щардагӏвгьи абазаква ззырхӏвауа зымдырквазгьи гӏарылцӏтӏ. Ауатгьи йшатахъу апшта йрылархӏвама, момкӏва хӏуагӏахъа йанчвырбауа ауат рыцӏа йрылархӏвауата йыжвбума ауат агӏаншараква? Йрылархӏвитӏ, йрылархӏвитӏ, хӏаргьи хӏхътшаз даргьи ргвы йалситӏ, даргьи рхътшазгьи гӏарнаргвалашвахитӏта, швабыж ргвы йнадзауата йгӏахӏырбитӏ аспектакль, швабыжта йыргвапхитӏ. Ауи рнапӏасщала йгӏахӏдырбахитӏ уацӏыхъван ацӏыхъва. Минут 5 йайхӏамызтын напӏы йгылата йхӏзаситӏ. Ауи йшйыргвапхауа гӏахӏдырбауата. Закӏ ацсцӏахныс стахъын са. Гӏвма къала уцата ауаса уандрайгвара асхъан, агӏвкъалакӏ хӏъанызгьи бзидздзата хӏдрайгватӏ, ужвыгьи зны йсхӏваныс стахъыпӏ. Хӏанцауалагата хӏгӏайхынцӏкӏьа хӏгӏадырчӏвуши хӏгӏадыргылуаши рымдыруата йшырхӏвауа апшта йара ауи акӏвын йшхӏзаъаз. Швабыжта ухъагьи дута йунарбахитӏ абауаса йанузаъу асхъан. Ужвыгьи швгӏай, аспектакль хӏгвапхатӏ. Сидрума, кӏара швтахъума, швгӏацахва, амгӏва кӏара швтахъума хӏва кӏара ангӏауархӏвара асхъан, хвы шуквырцӏауа ангӏаудырбауа асхъан, Йхӏтахъыпӏ араъа хӏангӏайхра асхъан хӏа хӏпынгьи хӏхӏвгӏахъа рыхъазла акӏвпӏ хӏа хӏтеатр заъу, йара ауаса хӏа хӏхӏвгӏахъагьи йхӏзыъата, йалкӏгӏата ари хӏтахъыпӏ, ари хӏтахъыпӏ хӏва заджвгьи хӏгьыдгылуам. Хӏа йхӏтахъу азрительква гӏайта йхӏпшныс акӏвпӏ. Ргылчӏвкӏьагьи шӏыцра анхӏчпара асхъан, запш кытызлагьи хӏъацалакӏгьи абаза кытква ракӏвызтӏ, араъа Черкесск къала акӏвызтӏ, зынгьи ауи апш зал гьхӏзазымкӏкӏтӏ Грозный щти Ингушетия йшазыркӏкӏыз апшта. Ауи хӏа хӏхъазла тӏакӏв йгвасрапӏ, йауа ухӏварыквын, йапхъахауата хӏа хӏхӏвгӏахъа ракӏвын ауи йапшра атахъыз, архъьарата гӏвыма уагӏахъаква гьракӏвмызтӏ. Ауи закӏ тӏакӏв рыцӏа йгвасрапӏ. Йхӏтахъыпӏ хӏапхъахькӏьалагьи йхӏзгӏайуата, хӏара хӏкультура акӏвпӏ йахӏырбауа, хӏара хӏыбызшва акӏвпӏ йбжьгауа. Ужвы хӏгӏанадзаз хӏа хӏыпшгӏвчва, хӏа хӏабаза уагӏаква йампшыхырквын, хӏапхъала ашӏаквагьи гӏайта йгьапшуашым ауи. Йалкӏгӏата аунагӏваква рпны абаза бызшва йгӏаргвынгӏвгӏвацауата йзымчважвауата йаъапӏ. Ауи апшквагьи гӏайрата йгӏахӏпшрагӏатӏ. Йауа ухӏварыквын, ажвакӏ гӏаргвынмыгӏврыкӏгьи йгӏвбахауа ажва гӏаргвынгӏвуаштӏ. Дара-дара йдыркӏылхуамцара ауи азакӏ гӏаргвынмыгӏвуата, азакӏ гӏаргвынгӏвуата, йа йрыдзхъачӏвуз аджвы йцӏгӏапӏ, йа йрымаджьащахъвахапӏ, азаджв сидрума, рыцӏа йтахъхапӏ абаза бызшва йдырныс. Закӏ гӏарыланацӏушызтынгьи, са йшазызбауа, аунагӏва апны ахӏбачва йрархӏвуамца, йазадырцалуамцара, йгӏардуамца йадырпшра атахъыпӏ ауи апшква. Йалкӏгӏата ари ргылчӏв. Абауи закӏ тӏакӏв рыцӏа гвасрата йызбитӏ. Сатагӏахъынхӏвхпӏта, хӏаргьи хӏанцуз асхъан ауат акъалаква хӏнапӏква хӏгӏвыцӏаракӏ хӏгьымцатӏ. Къванча Умар дгӏахӏцхърагӏан, хӏара хӏабазаква хъгӏарата йрымакву, акъальтама акӏвызтынгьи, абаза хӏальыуа акӏвызтынгьи, мажвадзала йчпу хӏальыуа акӏвызтынгьи, ауат хӏзаквынйыргӏвын, ауат хӏыцгӏагатӏ. Даргьи рымаджьащахъвадза йапшуан, тӏакӏвгьи йгьыргвапан, йырхӏвазтӏхӏва, ауат швымамкӏва швгӏайзаргьи швахӏрайгвушын рхӏватӏ. Ауаса хӏаргьи хӏа хӏцӏасква, хӏа хӏхабзаква йрыуапӏ, ауыгьи унапӏква уыгӏвцӏаракӏ угьцум. Ауатгьи ргвапхадзатӏ. Хӏапхъахькӏьалагьи ужвыгьи швгӏайла рхӏватӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ргылчӏв шӏыц хӏыргыларквын ужвыгьи хӏрызцуштӏ. Даргьи йгӏахӏрайгвитӏ, йхӏызгӏайуазтын, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏаргьи йара хӏара хӏшдрайгвуаз апшта йгӏахӏрайгвахныс хӏаргьи йхӏгвыгъапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Марина, цӏабыргыпӏ ауи ахъахьыла тӏакӏв йбхӏваз, ауи хӏа хӏчӏвы, хӏа хӏкультура, хӏбызшва йхӏыму байара хӏара хвы аквхӏцӏара атахъыпӏ йапхъахауата, хӏара хвы аквхӏымцӏарквын заджвгьи дгӏайта ауи гьхӏызщтӏихуашым, йапхъахауата хӏа хӏуагӏа йрылсра атахъыпӏ, йгӏаргвынгӏвра атахъыпӏ, цӏабыргдзапӏ ауи йбхӏвауа. Ужвы сызлабазцӏгӏара стахъу, Марина, абар ара ареспублика апны щардала акытквагьи хӏакъалаквагьи швцалитӏ, ауаса гӏвыма республикаква швъацаз, швара швынхара апны ауи йшпагӏарбахауа, ауи швапхамыжвдатӏ, швара швынхара дшвырбатӏ, анхьанат атеатрквагьи рынхара жвбазапӏ, шӏыцрата швара швыхъазла йгӏажвдырйа, швапхата йамыжвдайа? Йапхъахауата ауат агастрольква хӏа хӏминистерство культура хӏцхърагӏатӏ. Ауат рахӏварала дара рминистерство культураква ауат агӏвба адгылтӏ, йайчважван, ауаса хӏцатӏ. Хӏъацаз йапхъахауата йубауа, угӏанашылуа атеатрква ракӏвапӏ. Хӏара гвыхьта йхӏыму. Ауи хӏа гвыхьта йхӏымапӏ, щта, уара утып, уара утдзы анумам асхъан швабыжта йхӏахьапӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ Дарыкъва кыт акультура тдзы амш азбжа гӏахӏыртитӏта, дара рсабичкӏвынквагьи гӏамисква ауаъа репетицияквагьи аквхӏыршитӏ. Ауаса ауи швабыжта ймачӏпӏ хӏа хӏыхъазла. Азаман мачӏпӏ, шӏыцракӏ учпушызтын, датша атеатр акӏвымкӏва, сидрума, йалкӏгӏата датша закӏы репетиция учпушызтынгьи йгӏахӏчпуш гьхӏымам. Абауаса зджьара уцата йшынхауа, рынхаща анубара асхъан швабыжта йурайхӏвапситӏ. Йалкӏгӏата ауи Грозный ртеатр гӏасахвпӏта, хӏа хӏгӏахъвмарыз урышв драма театр Лермонтов йхьыз зхьзу ауаъа хӏгӏахъвмартӏ. Этажкӏ йнадзитӏ атеатр, дара рхъазы йырчӏвыта йыгӏвнапӏ. Ацӏахьа подвалква ракӏвызтынгьи, сидрума, зымгӏва гӏадрысабапитӏ, декорация гӏарчпуш акӏвызтынгьи, адырчгӏвычаква гӏардзахуаш акӏвызтынгьи, рыцӏа асцена хвыц-хвыцта йалыхтагьи йрымапӏ, рбжьы йгӏадынхалуаш, грим отдельната йгӏарчпуш, адынаква йгьиква зымгӏва гвныргӏвыта йрымапӏ. Ауат зму шабгу рынхаща йшбзийу ауи чакь гьамам. Хӏаргьи ауи апш лшара хӏымата, ауи апш, урышвла йсхӏвапӏта, условия хӏымата хӏынхазарквын, рыцӏагьи бзита хӏынхушын. Ужвыгьи гвымхата хӏынхауата гьакӏвым. Актерква зджьара йгӏанымхауата швабыж бзидздзата йынхитӏ. Са заджвыла сырзыразпӏ, дара рынхаща бзидздзата йакӏвдыршитӏ, арежиссер дрыдынхалуа. Ауи апшдынагьи хӏчпатӏ ари Черкесск йтагылу культура азъазари культури аколледж астудентква йалкӏгӏата театральна йапхьаквауа астудентква гӏазшӏыхӏтын, хӏа хӏынхаща тшыткӏ рдхӏырбатӏ. Ауатгьи швабыж йрымаджьащахъван. Ауаса рыцӏагьи ауи апш йхӏызгӏадуата, ауат астудентква ракӏвымкӏва датша студенткӏгьи йырдхӏырбауата, ауи апшква залква, помещениеква, сценаква хӏымазарквын, хӏынхаща рыцӏагьи тшауацӏыхӏхуашын, хӏщапӏы рыцӏагьи багъьахушын, йхӏзычпауа, сидрума, рыцӏа тшахъазлушын. Йгӏауахвырквын, стационарната театр анумуа асхъан удекорациягьи датшапӏ, уосвещениегьи датшапӏ, уфашаквагьи датшапӏ. Чвахъата, пшдзата сцена ду йаквыргӏапсца ауат зымгӏва алухитӏ, ауат зымгӏва урыхӏазыритӏ. Ауаса йанынкъвугауа асхъан, сидрума, йгӏагаквауа йалкӏгӏата хӏара хӏабаза кытква асценаквагьи гьапшым. Азджьара асцена тӏакӏв рыцӏа йдупӏ, азджьара апхьартаква апны йгӏахӏырбитӏ, азджьара, сидрума, акультура тыдзква ракӏвапӏ, адекорация гӏвнамшвауа аъапӏ. Ауи йгӏалцӏла йхӏырхъвыцуа-йхӏырхъвыцуамцара чвахъахымкӏва йхӏчпитӏ ауыгьи. Уадыргӏвана йуырхъвыцыз гьузырдухуам. Абауылагьи тӏакӏв хӏгӏапситӏ. Хӏа хӏсцена хӏымата хӏгӏахъвмарзарквын хӏа хӏпны йгӏагӏдуата. Ауи датшахушын, асабиква рпшыщагьи, сидрума, азритель йпшыщагьи йалкӏгӏата датшахитӏ ауаса. Радха, бара бынхара апынгьи ауи магӏны ду амапӏ, гьама, гастрольква швцарныс, бынхара гӏабырбарныс лшара анбыму, бара ауи йшпазыббауа? Ауи сара лахӏвара ду гӏасыланацӏитӏ. Урышвла йсхӏвапӏта, опыттагьи узалитӏ ауи уанцауа асхъан ауаса гастрольква, угӏахъвмарщагьи тӏакӏв рыцӏа йдатшахитӏ. Ауи апш сцена ду, ауи апш сцена пшдза уангӏахъвмаруа асхъан йутахъыпӏ рыцӏа бзита угӏахъвмарныс, ауи уадынхалитӏ, уынхаща рыцӏа йшбзихуш, апшгӏвы рыцӏа йгвы ушнадзуш, ауи ухъа уадынхалхитӏ. Ужвыгьи Марина йылхӏваз йацсцӏахуашыз ауи условияквагьи анылхӏва асхъан, даргьи щта йырдыритӏ, даргьи йгӏайуашын хӏпны, ауаса театр сцена шхӏымам анырдыр асхъан, ауи ахъаз хӏгьнамихтӏ рхӏватӏ. И даргьи йалкӏгӏата йырхӏватӏ, ауи швусловияква швусловията рхӏватӏ, швспектакль гӏажвгыз бзидздзапӏ рхӏватӏ, шӏала йырзымхӏвауата абауаса йыргвапхатӏ хӏспектакль. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва швъахӏызгӏайыз, хӏзамангьи ауыла хӏалгитӏта йазхъасцӏитӏ ужвыгьи заман хӏымазарквын джьащахъва щарда шгӏахӏашвхӏвуашыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын Абаза къральыгӏва театр аунашвачпагӏв Квырш Марина йгьи актриса Къвныжв Радха. Ауыла уахьчӏва хӏнатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.